Aprangse KARDOM kaduk awe la karbi teach 2.0 YouTube channel long kelang radu anfans tame la pen pinia bang tani linali tumhan Assam Police Recruitment apu thak mate labangso VORENG AWARSAI apu thak sinili labangso video lo nali tumhan nang than pachini pon ikpo la pen penana bang fu abang fitame apply dun etta hai po la pen penana bang fu abang fitame anta arjurong lepin tumta do tahelang la si labangso a video nali tum kaching hondo pulte kan maserun share go la pen labangso YouTube channel long jong sinali tum nang kahumri milang polote kaching hondo pulte subscribe ikon la pen adu hesta me belarjan thekloi dakanali tum berponi deno lalo pulte monon pinili ajada son mate ajada video le labangso YouTube channel long upload tame nali tum kilang long da prang la penali tum mobile long tame notification nang le da prang fan lo tangte thiek pen labangso VORENG AWARSAI apu thakle chethan pononang la pen lang pononang lapen puthot ni lidak nang than pachini pon thu ikpon nang litum phan la Assam Police Recruitment dak 2023 long kiklang lapen dak name of post bang dak grade 4 lapen number of post bang dak 982 and dak post vacancies to lapen organization ways mate vacancy dak thak pon bang kenang litum la screen along thek pon long po Assam Police along stami dak 458 and post bang vacancies bang do lapen Assam Commando Battalion along 360 post do lapen DGCD lapen CGHG Assam along bangke 97 ando lapen Fire Emergency Service Assam labdakle 13 ando labang song bong penali tum kolobang adim sinali tum ki jog dunima labang kenali tum ning ke hanglo la sepader depin penon adet bang kom ola la siki jog duni ning hang tum stame jog dun peprapi kon lapen dak attendant nali tum dak thek pon long po 12,000 and 52,000 an dak long pon po lapen other post atum bangke 12,000 lapen 52,000 an nang litum long pon ik post salary bangke lapen education qualification ahin lang dam lo politic candidate must be maximum class 8 pass lapen ajat a college mate school along stame lapen HSSLC ke pass tang kali politik class 12 के पास तुम stame labangso VORENG AWARSAI long bangke jogdun iklong lo lapen dak nationality lang ponlote candidate must be Indian citizen mate India amunit nang po lapen Assam arlo kido abang phu mate abang phinang po lapen submit proof of resident labang pinang po nang litum PRC mate caste certificate nang litum pidun ignang po lapen local language bangki unning bangke mas nang litum speak bangki SMS abang language bang thek vek nang po dakit tok ateng pelote lapen kapre language kan mage thek la ansi kemelo lapen age limit lang dam lopote Assam Commando Battalion salong bangke 18 to 25 years abang phu mate abang phi abang ke jogdun iglong po lapen Assam Police DGCD lapen CGHG lapen dak FNES labangso vacancies along bangke 18 to 40 years abang phu mate abang pietum jogdun ik long ikpo lalo lapen physical standards bangke dak PI check official advertisement mate advertisement alu along lang ego lapen application bang nanitum sikang sita dak pinang ne application fee bangke lasi ketok kawe fantanili hin pestame tuning ri igla nalitum ning ke hang atum jogdun ingon lapen ke apply ning bangke nalitum la screen along ke thek polong labang soling SL PRB assam.in labang sodim humri damegon lalo pultin nalitum jogdun ik long ikpo lapen documents bang nili puthot nang than pachini pon thu ikpo nalitum pan ka upload nei documents copy pima number 1 laki certificate of proof of address admit card certificate of HSLC laki untang certificate tame kalte admit card tame nalitum upload ikdun nang po lapen pass certificate of HSLC kalte class 8 pass labang so certificates tame nalitum upload ik nang po lapen number 3 bang birth certificate nalitum upload vek nang po lapen class 8 pass certificate lata nalitum kolosa post ma ki jogduni lasa post nang si uploadun ik nang po lapen certificate of additional essential qualification nalitum laita dopol de pidun nang po lapen certificate of caste for the competent authority nalitum caste certificate ta pidun nang po lapen photo bang ta nalitum upload ik nang po lapen signatures tame nalitum upload ik nang po la ansolo documents ke naiya bangke lapen da ke cheng pon bangke nalitum thek pon long po lapen pinan abang phu abang vitamin apply dun atum stame do up tai po lapen dak ke cheng pon bange labang sochiklo 10 pensi dak apply bangke cheng pon lo lapen last date bangke nalitum mo chiklo
8 February 2023 si last date lo lapen nalitum labangso article along wanglo polte nalitum dakpen link long pon igi nalitum online application lapen advertisement alus tamir nalitum dakpen long pon ikpo lalo kadu kawi fanta nilihin pen stami tuning ri iklo non stami nalitum mate apor bang dola nalitum ningke hang atum bang jogdon ikon labangso apus mate a vacancy along mate labangso awring warsai along lapen kilong long le bangke aphit alam los tamina litum try don iknang po lapen jogdon iknang po lalo lasinali tum labangso video lang misen polte labangso channel ta subscribe pu se ning the iglo lapen video ta nalitum share ikpo puta nilining the iglo lasi lason sona video kelang long veria panalitum labangso youtube channel bangke nalitum kaching hon pen subscribe ikon lapen adu hes tame belar jan thekloi dakta nalitum berponik denon tangti pinia video long bangla anchot lo lasi nilihin pen stami kadu kavia fan KARDOM